Translate sesi nasıl indirilir? Metinler nasıl seslendirilir? Hadi öğrenelim. Önce açıyoruz Google'yi, sonra açıklamadaki linke giriyoruz, metnimizi yazıyoruz, hop mutlu oluyoruz. Metni yazdıktan sonra dilimizi seçiyoruz. Submit diyoruz ve indirmek için save diyoruz. Buraya yazıyoruz. Eğer işinize yaradıysa ne mutlu bana. Abone olmayan ve beğenmeyen mal. Bu bilgisayar neden bu kadar yavaş? Bilmiyorum ki kanka.